Vaya paliza que les dimos. Una vista espléndida. Redfall está espectacular, sin duda. Muy útil. El otro helicóptero derribado. Veamos si hay algo interesante entre los restos. Tropas de Bellwether recién fallecidas. ¿A dónde se dirigían? Espera. Parece que las tropas de Bellwether vinieron para hacer una especie de control de daños y quemar pruebas. Es inaceptable la locura. ¡Ay! Solo una mordida. Habrá más como nosotros. Solo un rasguño.
son de un mordisco. ¡Te veo! ¡Allá vamos! ¿Quieren que me lleve toda la gloria? ¡Vengan aquí! ¡Vienen más! No hay quien me pare. Registren todo. Avísame si encuentras papas fritas. Hay alguien que... Estoy bien. No es nada.
que seguir buscando. Tiene que haber algo útil. Hola, cielo.